yang berjuang kemerdekaan yang diiktiraf oleh British dan negara kita. Tengok hidung mereka yang pegang bendera itu. Apakah sama dengan hidung kita? Bukan, tuan-tuan. Mereka bukan bangsa kita. Betapa lucu Profesor Malaysia bernama Bustami Revani ini. Dia amat menggebu-gebu mengajari orang Indonesia mengenai teori dekolonisasi Nusantara. Artinya, membebaskan segala hal yang berbau penjajah di Nusantara, lalu membuat paradigma baru dalam berbagai aspek. Di antaranya aspek sejarah, wilayah, hingga bahasa dan budaya. Padahal, orang Indonesia sudah melakukan hal itu sejak merdeka. Justru Malaysia sendiri masih melestarikan warisan tatanan kolonial. Kita lihat sejumlah kesultanan yang dulu menjadi pemuja British masih dipertahankan, bahkan dilembagakan. Padahal mereka jelas memihak penjajah. Konstitusi Malaysia pun masih berbahasa Inggris karena dulu memang dibuatkan oleh British. Bahkan, dalam merayakan Hari Pahlawan, Malaysia tetap memakai tugu negara sebagai simbol. Padahal tugu ini berupa patung tentara British. Dengan kata lain, orang Malaysia masih menganggap prajurit British sebagai pahlawan mereka. Lalu, apa sebetulnya maksud dari Profesor Bustami? Kenapa ia tidak menyarankan pemerintah Malaysia sendiri untuk melakukan dekolonisasi di negaranya terlebih dulu? Kalau Indonesia, sudah jelas sejak dulu anti penjajah. Rupanya memang ada udang di balik batu. Profesor Bustami agaknya ingin menyebarkan propaganda mengenai kemelayuan. Ia ingin memelayukan Nusantara, dan berharap bisa mengklaim budaya dan bahasa dari wilayah Indonesia. Selanjutnya, kita simak propaganda dia dalam video reaksi berikut ini. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas propaganda Profesor Malaysia mengenai dekolonisasi Nusantara. Propaganda ini sungguh lucu karena ia seolah mengajari orang Indonesia mengenai sikap anti penjajah. Tapi tujuan dibaliknya sebetulnya untuk mengklaim budaya dan bahasa Indonesia. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak ya. Jadi ini sebetulnya bulan merdeka, dan dalam social science sendiri, dalam FISIP ya, ada pergerakan, ada movement, ada mobilisasi untuk memerdekakan bidang ini dari Eurocentrism ya, untuk mendekolonisasi yang mempunyai 5 dimensi. Pertama, dekolonisasi paradigma sejarah, kedua, dekolonisasi paradigma wilayah, ketiga, dekolonisasi paradigma identitas, keempat, dekolonisasi paradigma bahasa, kelima, dekolonisasi paradigma budaya dan warisan. Namanya bahasa. Mungkin bahasa itu, maka saya bilang, nggak apa-apa kalau sudah diterima sebagai bahasa Brunei, bahasa Indonesia, bahasa Malaysia, apa saja. Tapi letak saja perkataan Melayu di sana. Bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Brunei. Dan setiap bahasa itu ada kekuatannya. Contohnya bahasa Indonesia itu satu bahasa yang sudah lebih terbuka daripada bahasa Melayu Malaysia. Dan banyak kosakatanya lebih banyak di bahasa Melayu Indonesia berbanding dengan bahasa Melayu Malaysia. Dan ini, maka nasionalisme kita haruslah dekolonisasikan sehingga kita mengangkat rumpun sebagai identitas kita bersama, identitas nasional kita. Maka kalaulah bisa, kita bisa bilang Melayu Bugis, Melayu Minang, Melayu Bawayan, ya itu kan lebih hebat lagi kerana itu mengikat secara budaya kita kan. Dan banyak budaya dan produk-produk budaya kita yang kita menjadi yang kita berbagi bersama. You share together, right? Jadi ucapan Profesor Bustami mengenai dekolonisasi Nusantara tadi hanya omong kosong. Tujuan utamanya tetap berusaha mencuri budaya dan bahasa Indonesia. Sebab, Malaysia sendiri hingga sekarang belum sanggup melakukan dekolonisasi. Hal itu disebabkan karena kemerdekaan Malaysia memang diberikan dan diatur oleh British. Tatanan negara pun disiapkan oleh British. Itulah guys, proses kemerdekaan Malaysia dan Indonesia memang amat berbeda. Konsep negara Malaysia dan Indonesia juga berbeda. Itu sebabnya upaya untuk memelayukan Nusantara seperti yang dilakukan Profesor Malaysia sungguh aneh. Hal ini tidak sesuai dengan konsep Bhinneka Tunggal Ika yang dianut bangsa Indonesia. Perjuangan bangsa Indonesia dan Malaysia juga berbeda. Ketika Indonesia berjuang mengusir Inggris dari Surabaya, Malaysia malah bekerja sama dengan British.
Ada video menarik mengenai proses kemerdekaan Malaysia. Yuk kita simak ya. Jepun kalah dan Belanda tidak mengiktiraf kemerdekaan Indonesia, tetapi orang dia Indonesia terus berjuang sehingga Belanda telah kalah. Mereka telah mengisytiharkan kemerdekaan penuh Indonesia. Mereka menentukan Pancasila. Sama juga dengan perjuangan di Melaya. Dr. Burhanuddin Hilmi telah mengisytiharkan kemerdekaan negara kita pada bulan Ogos 1945 di Hotel Majestic depan kereta api. Dan dia, sebagaimana Soekarno telah mengisytiharkan kemerdekaan Indonesia, maka kita merdeka pada masa yang sama. Berbeza dengan Indonesia, tuan-tuan. Orang Melayu menentang kemerdekaan. Siapa kata orang Melayu nak merdeka? Orang Melayu menentang kemerdekaan yang telah disahkan oleh Dr. Burhanuddin Hilmi. Mereka menentang. Mereka panggil British datang balik. Wahai master, kami telah ada orang yang merdeka. British datang kembali. Orang Melayu jemput British datang kembali. Dan kata British, bukan orang ini yang saya beri kemerdekaan pada kamu. Kamu saya akan beri kemerdekaan. Sebab orang itulah saya komunis. Sampai hari ini Dr. Burhanuddin Hilmi dalam sejarah kita disebut sebagai komunis. Inilah pejuang yang sebenarnya, tuan-tuan. Tetapi Jepun telah kalah. British mengetahui sekiranya ulama yang mendapat kemerdekaan, dia akan dihalau keluar daripada bumi ini. Sebelum dia kalah, sebelum dia dihalau, dia mencari proksi. Proksinya diberikan hadiah kemerdekaan. Mereka yang tidak pernah berjuang. Inilah proksi yang diberikan kemerdekaan oleh British. Sebab dia sedar sekiranya pejuang yang sebenar mendapat kemerdekaan, maka mereka akan dihalau seluruhnya. Mari kita kenali siapakah hero perjuangan kemerdekaan kita. Yang jangan kita salah memilih siapakah kemerdekaan. Mereka mendapat kemerdekaan hasil perjuangan ulama. Tuan-tuan yang saya hormati, kalau kita nak tahu siapakah pejuang negara kita, mereka yang dibenci oleh British, yang ditangkap oleh British, yang dibunuh oleh British, yang dihalau British, itulah pejuang sebenarnya. Yang pakai tie macam saya, pakai coat macam saya ini, yang pakai tie macam saya, itu petualang, bukan pejuang. Dan harga kemerdekaan kita sangat besar, tuan-tuan. Akhirnya alhamdulillah kita merdeka. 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 Soekarno tidak pernah melepaskan tangannya. Merdeka. Kita yang punya ini. Tetapi orang Melayu sangat bersedih. You will suffer if British go. Jangan kita merdeka. Siapa kata orang Melayu nak merdeka? Straits Times menyatakan orang Melayu menentang kemerdekaan. Lebih-lebih lagi orang Johor. Orang Johor tidak ingin merdeka. Siapa nak bayar gaji kita? Kalaulah tentera datang menyerang kita, siapakah nak tahankan negara kita? Kalau tak ada British, siapa nak buat kemajuan negara kita? Kita jarum pun tak boleh buat lagi. Siapa kata orang Melayu nak merdeka? Mari kita kenang kembali. Pejuang-pejuang ulama yang ingin merdeka, tetapi sebahagian bangsawan kita masih selesa dengan British. Inilah sejarah barangkali yang kita harus kenang kembali. Siapakah petualang, siapakah yang berjuang untuk merdeka. Akhirnya kita merdeka, alhamdulillah, tuan-tuan. Dan ini simbol kemerdekaan kita. Tetapi mari kita renung sekejap. Tengok yang berjuang kemerdekaan yang diiktiraf oleh British dan negara kita. Tengok hidung mereka yang pegang bendera itu. Apakah sama dengan hidung kita? Bukan, tuan-tuan. Mereka bukan bangsa kita. Dan yang sama seperti kita, yang bawah. Yang hidungnya seperti kita, yang mati di bawah. Ini perjuangan sejarah yang tulis oleh British. Tuan-tuan lihat di dinding tugu kita. Ini adalah tokoh-tokoh pejuang kemerdekaan. Tuan lihat namanya. Apakah nama ada orang Melayu? Tak ada seorang pun nama Melayu. Yang ada nama India, nama British. Ini sejarah kita ditulis bahawa siapa yang bersama British ialah hero negara. Siapa yang menentang British ialah penderhaka. Dan sejarah ditulis dalam bentuk tersebut. Mari kita kenali kebenaran sejarah kemerdekaan negara kita. Kita lihat hadiah kemerdekaan ialah apabila yang berjuang, tidak berjuang menerima kemerdekaan, mereka menerima syarat yang sukar untuk kita bayangkan. Kerakyatan diberikan sepukal. Yang kedua, untuk merdeka, kamu tidak ada undang-undang. Oleh sebab itu, untuk merdeka, kamu harus menggunakan undang-undang Christian Common Law sebagai undang-undang tertinggi negara. Orang Malaysia dalam video tadi tampaknya kecewa sekaligus malu melihat proses kemerdekaan negaranya.
Tokoh yang berjuang untuk merdeka malah ditangkap dan masuk penjara pada masa darurat. Hingga kini patung prajurit British pun masih menjadi ikon Hari Pahlawan. Hari Pahlawan di Malaysia memang untuk memperingati berakhirnya masa darurat itu. Berikut ini penjelasan pemerintah Malaysia. Baik, terima kasih. Hari Pahlawan ni dahulunya kita dikenali juga sebagai Hari Peringatan or Remembrance Day. Ianya telah disambut di negara-negara bekas Commonwealth sejak daripada selepas Perang Dunia Pertama. Ini adalah bagi mereka untuk memperingati anggota bersenjata mereka yang telah gugur suatu perang. Di Malaysia mula pada tahun 1960 telah mengisytiharkan tarikh 31 Julai dipilih sebagai tarikh Hari Pahlawan. Ini sempena tarikh tamatnya darurat di Malaysia ketika itu. Jadi negara menyambut Hari Pahlawan ni adalah sebagai satu platform bagi mengingati dan menghargai jasa dan semangat keberanian dan inilah pengorbanan mereka itulah yang dapat kita rasai sekarang ni, iaitu keamanan dan kemakmuran yang berpanjangan. Semangat keberanian dan inilah pengorbanan mereka itulah yang dapat kita rasai sekarang ni, iaitu keamanan dan kemakmuran yang berpanjangan. Begitulah perbedaan proses kemerdekaan Indonesia dan Malaysia. Makna Hari Pahlawan antara kedua negara juga berbeda, bahkan bertolak belakang. Hari Pahlawan di Indonesia untuk mengenang perlawanan rakyat terhadap tentara Inggris di Surabaya, tapi simbol Hari Pahlawan Malaysia malah prajurit Inggris. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.